Lihat, tapeugah lom masalah pelanggaran HAM uroe nyoe. Kejadian bumi Flora empat daerah geutanyoe. Ha? Alue Nireh, Idi Cut, Rumoh Beutong, Simpang KKA. Soe nyang ka na peugah uroe nyoe? Uroe nyoe biasa saya peugah kat TV. Ka riga nyan ka na teuingat. Keudè-keudè ka itong na trok dan ka bunoe ka dapat. Nyoe nyang penting kan tasusun ureueng pemerintah. Susun anggota. Soe-soe jeuet peucok. Meunyoe awak gob kan sidroe jeuet peucok. Awak droe teuma peugah lé awak nyoe padub droe. Nyoe hana tacok péng kali nyoe, hana meujan cok péng lé. Nyoe keuadaan paih that nyoe. Meunyoe hana meuteumé péng kali nyoe, hana peue keureuja lé. Hai mantong. Ka urusan teuma. Nyoe memang keuseumpatan. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Gimana, Pak? Ya, aku pesan kamu kemari. Ini kita mau bikin struktur. Kita buat SPP. Nah, jadi kamu sekarang bagian media. Iya. Bagian humas saja. Iya. Jadi yang sekretarisnya itu? Sekretaris sudah ada orang sini. Yang penting kamu kan kritik aja. Apa masalah pun, apa pun, kamu kritik. Itu orang yang sekretaris itu orang mana? Orang kita juga, orang sini. Iya. Sekretaris dah ada Sigalom. Kamu bagian humas. Ketua biar aku aja. Sekretarisnya yang mana orangnya? Bentar lagi dia datang. Kalau boleh kita telepon aja, ada apa? Ya udah, telepon aja dulu. Bilang, kita telepon dulu. Halo, belum? Apa ke? Ya, kena lihat. Na job, oh. Kajak jinoe. Apa dia? Pokoknya dia datang bentar lagi. Ya. Jadi dia datang. Jadi, pokoknya kalau dia datang, kamu nggak usah, apa, nggak usah banyak ngomong. Iya. Dia orangnya agak, apa, keras. Ya? Itu aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Nama, Putra. Si Putra kau? Bujur teucapai. Tu, tu, Mario. Ureueng ni lagi, kata tinggai inoe, anak muda. Bang Malu? Ya, Bang Malu. Nyoe, ya. Oh, kawan ni. Oh, kawan, eh? Iya. Kawan adik? Iya, iya. Nyoe Putra, eh? Nyang nan jih LSM. Oh, LSM. Ka, ka. Jadi kan meunyoe LSM nyoe, untuk tabina masyarakat ataupun lagèe-lagèe baroesa. Aktivis, maksudnya? Oh, ya, ya. Hukum baru jago. Ya. Di mana? Di Peugah, ya? Maksudnya, kena peugah baru waktu. Cocok. Kan, hai ilong nyoe, meunyoe memang teuji, nyang kira-kira, na meuuntông keu bansa, deh, na meutada. Ya, bang, kan? Hai peue meuuntông keu bansa lom. Di bansa na, di geutanyoe na. Tapi nyoe kon kali nyoe. Tiga dia juga hidup. Cuma itu yang dia tu. Oh, na jalur nyan di masalah aktivis nyan kan. Na jalur, na teumpat pendaftaran. Jadi bèk asai-asai tapeugah lagèe nyoe, mantong lagèe meunoe. Hana muphom ka peugah, bri ka sok that jagung. Hai, belum. Hai, dia mak dia, ya dia. Ada aturannya ni kan? Ada, memang ada aturannya. Ya. Memang aturannya ada. Ha. Ini kan pandai-pandai kita. Ya nggak? Iya, emang iya. Enggak, maksudnya gini nanti, jangan salah arah nanti. Jangan nanti kita kritik pribadi orang nanti. Kan sama aja. Nyoe kon pribadi ureueng belum. Ha, gimana sih, gimana aja? Tak kerjanya manfaat ke masyarakat, ha. Ha. Keudroe tapi beuna. Kan meucarông-carông geutanyoe. Ah, beutôi nyang keu, maksud jih kan, idong meunyoe memang na meuuntông keu bansa Aceh nyoe tapeugah laju, memang na udeb. Ya, deh, ya. Yang penting kan ada untungnya untuk, apa, rakyat Aceh, untuk bangsa Aceh. Walaupun adék ini bukannya bangsa Aceh, tetapi udah duduk di Aceh, udah jadi warga Aceh. Ya kan? Cocok aman, meunyoe memang teumpat arah. Nyan keuneuk peugah. Cuma nyoe kan payah tatanyong pendapat bak Sabu lé tu. Oh, jeuet. Payah tatanyong pendapat bak Sabu. Jadi nyang kana tahu? Nyang kana kan nyang pat Tarigan tu. Tarigan, di tempat mana? Bak rumah tu. Oh, di Humas. Di rumah dia. Dan apa? Hai lôn ka ketua. Oh. Boleh kawan roh ke? Oke, oke. Aktivis, eh? Lôn nyang rancang ni kan lôn ketua. Apa ni? Bukan ketua baru ke? Mana adék nyoe? Dia dah duduk anggota mantong. Oh, adék nyoe keu anggota mantong? Anggota mantong. Oh, jeuet, jeuet. Sabu tu tahu jero. Jeuet, jeuet, jeuet. Payah mungkin itu. Si Abu man? Bapun dia? Payah mungkin, payah mungkin. Ha. Oh, meunan, meunan. Kan nyang keu ilôn lagèe peugah nyan, nyoe memang daripada aju na makna na untông. Nah, masalah nyang ban kan? Ilôn meunyoe na untông teuma jeuet. Ya, ban. Hai balum. Ha. Inoe bèk lé ka pike keu gob. Di gob ka hai keureuja. Geutanyoe barô nyoe dam laén ka pike keu gob. Kan bèk cerita lagèe nyang ka-ka, cuma masalah pribadi tak kritik inan. Maksud lôn ureueng nyang meunoe jih memang tengok aktivis tapeugah laju, bidang jih tacok nyang memang tapeugah nyang meuuntông keu rakyat geutanyoe tapeugah laju. Lagèe contoh tapeugah, miseue tapeugah kan, ata kejadian di Krueng Arakeundom, di bagian HAM lagèe meunan tacok. Kejadian di Idi Cut, kejadian di Rumoh Butong. Ata-ata lah, lagèe meunan lah, tak kritik lé geutanyoe. Maksud jih lah. Bèk masalah pribadi gob tak kritik inan. Nyoe LSM nyoe, aktivis nyoe. Ha? Geutanyoe kan iban kau keuneuk peugah baroe kan, hana jeulaih baroe keu. Kan keujeuet payah tanyong Sabu lé tu. Ngai jeulaih jih. Nyoe roh ka hana kata, oh, kan cit leubeh gèt lagèe nyan. Hai lôn meunurot lôn teupeu lagèe nyan, ya dek kan? Iya. Ha, jadi, ngapain kita kritik masalah pribadi orang? Bagaimana? Ya kan? Meunyoe lagèe nyan bèk tameudoa hai mantong buku ni deh tu. Ah, ya. Telepon Sabu lé mana? Ah, dia, dia, dia. Telepon orang jima. Dia hana pulsa tangan, kata kawan. Nah, aduh. Ah, keu nyoe aku nak peugah nyoe. LSM. Aktivis. Lagèe nyoe peugah, kiban jeuet. Hai pane masalah ilèe. Jeuet kajak keunoe ilèe ka peujeulaih bak lôn. Ha, toh peugah bak jih haba ngon itu, oh, tan. Ha, jeuet. Nyoe Sabu ka lheueh telepon. Nyoe na satu bèk Sabu ka peugah. Ka deungoe jih peugah ilèe kiban aturan. Eh, siap, Nang Salah. Silakan. Oh, dek. Oh, dek. Siap. Assalamualaikum. Yo, dek. Mari. Mak, Pak. Yo. Weh, boleh dia. Dia tahu je nah. Kiban apakah? Ah, meunoe aku peugah bai lôn. Buet sapeue tanya. Ha. Ha? Jadi bak kuduek-duek nyoe tinggai tu. Nyoe tinggai nyoe kan masa untuk tabentuk saboh-saboh organisasi sampah. Organisasi, lembaga. Lembaga. Ha? Jadi tinggai tu saya ku telepon tadi. Jadi ku telepon di Tarigan. Tu Tarigan kan jih di luar daerah. Hah? Oh, tanya. Baik, tanya. Lah, time kawin keunoe. Kaji keu pakai keunoe. Pih kaya bunoe, cit keunoe dah kuliah keu jih. Jih, pasal keunoe. Hana jipeu sikét-sikét nyan. Hana meudaleh jih nyan. Nyang penting ibalon tarik-tarik. Ureueng droe tu. Ya. Pokok jih keureuja beulancar. Oh, awai nyoe pih bunoe, awai telepon di Tarigan nyoe, di nyoe bunoe. Ya, ya. Ya. Dua puluh telepon nyoe, kan? Nak tanyong pendapat baroe, okey, bandum macam tu nilai. Lôn hana nyoe. Ha, hana nampak. Nyoe kiban lôn peugah, lôn nyampu-nyampu ju bahasa beuh. Karena hai apa kita ini masalah sekretaris itu. Ha. Enggak, ini kan kalau orang abang kan yang rencana ini kan membuat satu lembaga, iya, organisasi, kan? Kita hari ini harus tahu juga bagaimana prosedur-prosedur yang harus kita tempuh. Ya, kalau misalnya kita mau buat suatu organisasi, ya, jangan asal jadi aja. Nanti begitu ngomong di media aja udah jadi aktivis. Apa aktivis itu? Nggak tahu kita. Ya kan? Ya, ya. Dia aktivis itu punya badan hukum dia, punya lembaga dia. Kan silapeh lôn peutrang nyoe bak Walid, bak Walid kan. Uroe nyoe Walid, nyoe lôn lakèe meu'ah Walid. Ha. Kan? Uroe nyoe geutanyoe peugöt aktivis jeuet. Kan? Peugöt organisasi silahkan, Bang. Tetapi harus kita ketahui hari ini bahwa apapun yang kita buat, baik organisasi ini, itulah, ya kan? Ya, ya. Yang penting beuna manfaat keu ureueng geutanyoe, Walid. Nyang kupeujeulaih bak jih meunan. Ilôn uroe nyoe meunoe jih mantong, meunyoe memang beutôi-beutôi niat peujak bagian organisasi ataupun peuikheun ureueng-ureueng droeneuh sebagai aktivis, Nyo, nyo, ha? Nyo. Uroe nyoe cit saban-saban taseumiké uroe nyoe. Bèk tapeugah-peugah mantong uroe nyoe geutanyoe aktivis. Ha? Kan itu meunyoe memang ka Tetapi uroe nyoe, uroe nyoe cit peugah uroe nyoe masalah MoU uroe nyoe. Ha? 15 thon ka damé uroe nyoe, peue nyang ka dijalankan uroe nyoe. Poin-poin nyang penting uroe nyoe, peue nyang na jipeubuet ka? Hana, ka tidong nyang penting na. Ha, oleh nyan tapeugah lom masalah pelanggaran HAM uroe nyoe. Kejadian Bumi Flora empat daerah geutanyoe. Ha? Alue Nireh, Idi Cut, Rumoh Beutong, Simpang KKA. Soe nyang ka na peugah uroe nyoe? Uroe nyoe bèk asai-asai peugah keu aktivis. Bèk peugah-peugah lagèe nyan droe keu aktivis uroe nyoe. Padahai nyan nyang peureulèe nyoe dah. Ya. Ha. Uroe nyoe kupeugah lé lôn meunan cit. Bèk uroe nyoe meu'ah Walid. Bèk uroe nyoe jak peugah aktivis uroe nyoe. Peureulèe jak jeubak sidroe-droe ureueng. Jak kritik sidroe-droe ureueng demi kepentingan politik geutanyoe. Ilôn han kutem. Tetapi meunyoe lagèe lôn peugah bunoe tujuan nak peugöt saboh organisasi, nyan peuduek jih lôn meunan sajan awak droeneuh. Tapi bak bendahara Walid. Ya. Ujong. Ya, ujong. Nyan baik peugah huköm kan lé. Bang Upat lé, bang beuh je langsung. Kan nyan. Nah, ini baik. Daripada ada berdua kok. Ya, Bang. Enggak, ini. Enggak, saya minta Bang jadi bendahara aja, Bang. Iya, enggak apa-apa lah. Ya kan? Ini maksudnya gini, Dek, ini kan. Kita ngomong kan jelas-jelas kayak gini. Jadi kalau memang udah setuju semua, udah clear, oke lah kita buat. Ini kan gini aja. Sama bapak ini lah. Yang jadi ketua kan Walid. Ya? Abang sekretaris. Ya. Abang ini berarti dia humas, selaku dia istilahnya juru bicara lah. Kalau nanti di media dia yang ngomong. Ya, dia. Iya. Awaknyan jeuet peugah haba. Ya, ya. Ya, ya, dia. Awaknyan jeuet peugah haba. Tajuk awaknyan jeuet. Kan nyang keu nyan masuk lôn. Bubuet hom dia kan. Haba dia kaji dia. Nyang lagèe, tapi beulagèe lôn peugah tujuan, baru lôn kutem. Tapi ka bak bendahara. Kenyang juga. Kenyang mulai ke carong. Enggak, Bang. Ini kan, meunyoe ka jeuet kan, meunyoe ka jeuet kan, tuléh nan nyoe. Kebetulan kan ini bendahara kan kosong. Biasa aja bendahara. Ya. Nyan keu nyan ke. Memang ku saja ku keubah keu jih nyan. Nyan ku na eu cit kiban. Oh, bani. Mai lakèe. Memang jikau lé. Ka beutôi. Ha? Utak cit utak keunan. Pane na lé ureueng geutanyoe. Ka beureh, ha. Oh, ka jeuet mana ka tu, peugöt susunan laju pindah. Ka beureh. Ka beureh, ha. Nyan tu untuk taprim mantong. Kalau boleh bak kali selesai ngedung. Enggak, meunyo memang peureulèe ni kan. Minta nyang inong sidroe untuk bagian komputer. Oh, ini yang penting komputer ya. Ya. Ya, dua saya. Ka beureh, ha. Jeuet. Jeuet. Ya, Bang, apa? Makasih, Bang, ya. Ya. Lôn pi meugarat. Ya. Ya. Ya, ya. Ah, boleh, Bang? Okey.